Кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫланнӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта Чӑваш Енре 22 пин ҫын ҫак амака ҫаклатнӑ, 20 пин те 400 ытла ҫын сывалнӑ. Пин те 136-шӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Халӗ «Спутник-V» сыхлӑх шӗвекӗпе усӑ куракансен йышӗ те кунсерен нумайланса пырать. Паянхи куна республикӑра пурӑнакан 33 пин те 431 ентеш вакцина тутарнӑ. Салам сӑмахӗ вырӑнне «Эсӗ коронавируспа чирленӗ-и?», «Антитела пур-и?» тесе ыйтасси халӗ йӗркеллӗ пулӑм. Маска, перчетке тӑхӑнасси те. Ҫынсем тахҫанах хӑнӑхнӑ сыхлӑх йӗркине. Тухтӑрсем те. Талӑксерен вӗсем ятарлӑ медицина тумтирӗ тӑхӑнса хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Паллах, пандеми пуҫлансанах республикӑра медицина пулӑшӑвӗ парас ыйту ҫивӗч пулчӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче вӗренекен 607 студент тӳрех хальччен никам пӗлмен, никам тӗпчемен чирпе кӗрешме хатӗррине пӗлтернӗ. 73-шӗ волонтерта тӑрӑшнӑ. Симуляци центрӗнче халӗ те ҫамрӑксем кӗшӗлтетеҫҫӗ, тӗрлӗ тренажерпа ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Шӑл тухтӑрӗсем, хирургсем ҫӗнӗ технологипе усӑ курса пулас профессие алла илеҫҫӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ пама та кунтах вӗренеҫҫӗ. Кӑшӑлвирус куҫа курӑнман тӑшман. Ҫавӑнпа та ӑна тӗп тума Чӑваш Ен Правительстви те, сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ те кар тӑчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика парти тӑрӑшнипе волонтерсем ҫирӗп йӗрке вӑхӑтӗнче килте ларакан ҫынсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пачӗҫ, эмелсемпе, апат-ҫимӗҫпе тата ыттипе тивӗҫтерчӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен паттӑрсене халалланӑ тӗл пулура студентсене хӑйсен ӗҫне тӳрӗ чунпа, яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн пурне те тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Павел Иритков.